Kardom korte ingjir kadokave aphan sitame ning kangsam pen kardom parchiklo, kadokave aphan sitame, lasi pini abangke han an kachitunji pu tun thek ne, tun thekthe ne chinilo, anparke sitame non pini ketun ponji abangke biryani asang hedi, asang ke he sita biryani le ketunji kali. Ini lapu plain rice hedi, lake basmati asang lo jo. Lasi la kosonsi ketunji ma labangke chethan pon bom abang. First abangke lang hem itum an kachitun asonsi lang paso tang abang binangpo, la non ne paso selang he tame dak pasopo. La pasodetsi lang paso pensi la asang abang kejok ni itum hem an kachitun aja mandiri lason lo. Lasi ladak kejok ni amasala ta dolang, labang ini nangpaklangpo, non lomso pen aphi. Laso asang abangke non abangke hadak lang, la lang an lang paso ako abangke laso asang abangke cham nangpo, jo nangpo, lapen ke lang arnim ver nangpo, mane la lang susi tikan abangke lang arnim ra bikok nangpo. Ante asang ingdukpo, mo kemen sitame men daprangpo. Lasi kadokave atum ta sitame langdamnon, ne asang arnim elo jo non ke. Asang arnim koklo. Anparke la alang susi tik, alang arklok le tikan abangke laso asang lapu nim verpo. Anke asang ingdukpo, ansi joktupo. Per ladak kejok nangji amasala dolang, angnim aphan hedi, angnim paton aphan hedi. Dak kejok ni dolang, lasi non alang susi lang, alang soro pute mo ne pinipo. Lake amasala lo, masala la an along, mane an alang along kejok di aphan hedi, an along angnim pamen prui aphan lo labangke. Chinese masala hedi chini, amen abang ta chini hedi, tang thanak hedi lo labangke nangtum ta chinilo. Tejpata, lapen abangke elaichi, lapen abangke long, lapen abangke lake kopine he, darchini, darchini mane thekiching ahu, thekiching ahu lo. Lasi labangke dak an alang ta solo lo. Au. An lang solo, lasi la aklok se an abangke laso tobang lo nang tok. Anta arklok bomlo, men daprangpo. Ya. Ini asang. Hai, anta menlo, non abangke, athe, laso an ke hedi. Men ke men nangji hedi, sitame hala itum hem ketun anjongsi menlo pute. Kopinepo, laso an abangke chonodakpo, athe lake chebenglaplo pute langnodakpo an sitame hedi. Non abangke menlo mati dia. Ya. Menlo, lasi la an ta choklo, kali pute la chebenglap pulotangte laso an abangke langnodakpo, mane pininodakpo, men ong pute lasi an men aret nangne. Kemen ke men nangji hedi. Sitame men lut an nangne pi abang lo. Angkleng abang lelo, lake amujui abangsi nangji mati di. Choklo, non abangke rung nang, anparke hantun nang di, ok fry nang, chicken hantun nang. I gave you my heart.